Azul, salam. Azul, azul. Samira Arab, salut, salut. Xider la tisane. Siḍa. Samira, bonsoir Kola. Bonsoir Samira. Nasira Beka, azul a taɛzizt. Ça va, ça va, lḥemdullah, ça va. Ça va, ça va, kunwi amek tettilim ukelli? Awi-d ciṭ. Nefka ciṭ. Ata, la grippe, aql-i sbeɛd la tisane. Ad tt-sseggriɣ d taneggarut. Azul s ugah i d-yernan, ad wen-d-iniɣ ɛeslama-nwen. Kola d ta yid-wen. Ncallah ad dayem s waṭas. Iwakken ad nqeṣṣer très bien tameddit-agi ciṭuḥ. Donc, Kola teḥma-d la tisane, ad tt-tesseggri d taneggarut. Ncallah ad dayem deg waṭas yid-wen. Parce que lweqt deg wigi txedmeḍ live mačči d lweqt le match, tikkelt ulac-iken deg uxxam, tikkelt, kul tikkelt amek. Donc tura, nniɣ-as balak, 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 yella wa ad d-yayen, ad nqeṣṣer. Nasira Bika, un bon rétablissement sœur Kola. Ṣaḥḥit aṭas, ṣaḥḥit. Ad d-yefk Rebbi ccfa i yakk imuḍan, ncallah. Win ihelken, ncallah ad yeḥyu. Et surtout la période-agi n ccetwa, yeṭṭuqet ubeḥri, donc les tisanes, les tisanes tameddit, kul ma neṭṭes, nessa la tisane. Akka xas yewwet-iyi ubeḥri, senṭaray ara, ad iɛeddi kan d abrid. Donc, ad ttṛajuɣ les commentaires-nwen i wakken ad d-naf le sujet ɣef ideg ad nehḍer, ad nqeṣṣer. Donc, amek i wen-d-nniɣ, ttṛajuɣ les commentaires. Wakken Bon rétablissement a Kola. Ccfa, ečč tament. Ččiɣ tament a Samira, ččiɣ. Ččiɣ tament, la tisane. Donc, nekkini ur ttarraɣ ara sskeṛ i la tisane, ttarraɣ-as taɣenǧayt tamecṭuḥt n tament. Deg umur n sskeṛ. Donc, sewwayeɣ-t i yemma-s qbel. Voilà, iruḥ, truḥ la connexion, donc nniɣ-awen ttarraɣ ciṭuḥ citron akked leḥcawec, ttewwan akk akkenni, après tetteɣ la tisane. Acu nekk la tisane d tamerẓagut. Ḥmiɣ ara s-rreɣ sskeṛ i la tisane. Donc, ma aya akkagi heykeɣ ciṭuḥ, rniɣ-as taɣenǧayt n tament, sinon ssaɣ-tt d tamerẓagut. Donc, yelha même ma xas ur theykeḍ ara abeḥri, kul deg yiḍ ad tessaɣeḍ tanumi i yiman-ik ad tesseḍ la tisane, akken xas yewwet-ik ubeḥri ur k-yessenṭaray ara, genre, ad iɛeddi kan akka d abrid. Mais ma aya ur tesseḍ ara kulli leḥcawec, le corps-inek ad d-yaf ulac s wacu ara yedifendi. Donc, yaf abrid wa k-yawi s usu. Safi, yelha-d les tisanes deg yiḍ. Kunwi gah i d-yernan tura, ad wen-d-iniɣ, arut-iyi-d les commentaires. Wakken ad naf asuji. Aha, wa. Tɛezzem ad tarum waqila d asemmiḍ. Facebook, ttahin les commentaires dagi ẓẓayit, ayɣer? Donc, rǧut-iyi azekka, wigad-agi i d-yettnezzihen. Rǧut-iyi azekka di la recette tajdidt, xedmeɣ-d la recette. Azekka, ncallah, ad tt-id-serseɣ, parce que ur tt-kfiɣ ara zik. Dɣa ur tt-id-serseɣ ara, donc azekka, ncallah, ad tt-id-serseɣ. La recette acek-itt, ncallah ad tt-twalim akk aṭas yid-wen. Acek-itt amek i d-teffeɣ. D acu-tt, d acu-tt, d acu-tt. Af-d d acu-tt. Ccɣel d lgaṭu. D lgaṭu, mais bṣaḥ lgaṭu-yagi, aṭas ur t-nettṛayusi ara. Aṭas ur t-nettṛayusi ara, ccɣel, amek ara wen-d-iniɣ, tettruḥu-yasen la forme. Ma t-id-tessewwem, tettruḥu-yasen la forme. Nekkini wwiɣ-awen-t-id, ufiɣ-d la recette exacte, tettḥewwisem irkelli. Anwa ad tt-id-yafen d acu-tt, d aḥric. Sablé, xaṭi. Mačči d les sablés. Nniɣ-d tettruḥu la forme. Les sablés, généralement, aṭas i ten-yettṛayusin. Mais la recette-agi, aṭas umi tettruḥu la forme, aṭas ur tt-nettṛayusi ara. Donc, anwa ad d-yafen d acu-tt la recette-agi? Lila Yasmun, muskučču, xaṭi. Muskučču tettruḥu ya la forme, muskučču, ma ifat yuya la forme. Kul yiwen amek ad teffeɣ la forme-ines. Wa iɛwej akka, wa yexdem akka, wa iruḥ di tyemmat. Non, mačči muskučču. Aṭas n tgaṭutin i d-itteffɣen seg-s, mačči d agaṭu kan yiwen. Ruḥ, mačči wakken ad ken-ɛawneɣ. Aṭas n tgaṭutin. Nasira Bika, ɣribiya, xaṭi. C'est les gâteaux secs. Ih, d les gâteaux secs, ameɛna yesɛa yisem. Yesɛa yisem, yesɛa yisem yeḥya wayagi. Ma tufiḍ-tt-id a Samira, ad m-d-sneɛteɣ tagaṭut-agi amek i tga. Ma tufiḍ-tt-id, ad tt-id-sneɛteɣ uqbel ad tt-id-serseɣ, ncallah. Win ad tt-id-yafen, ad tt-id-sneɛteɣ. Rǧu ad xemmeɣ la recherche Google ɣef ḥay. Weḥd-m kan. Ihi d acu-tt? Ihi d acu-tt? Ini-d d acu-tt. Wellah di Facebook, xedmet kan akka, ufant-tt-id. Qrib, qrib, tin ay d-yennan ɣribiya, qrib, parce que c'est les gâteaux-nni iqdimen. Sewwayent-tt akk tyemmatin-nneɣ zik. Yerna ccɣel ar tura aṭas i yessexṣaren la forme-nni. Ur tettṛayusit ara la forme-nni-ines. D ṣṣeḥ ad tt-id-tessewwet akkenni, mais bṣaḥ la forme-nnes ur d-tetteffeɣ ara. Genre, ad ak-d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa, les traits-nni ur d-tteffɣen ara, ur ttɣiman ara akken i llan. Toujours, ma tcuf tgaṭut-nni, tettruḥu la forme-nni. Ḥelwat n lembuḍ, tufiḍ-tt-id. Tufiḍ-tt-id swaswa, lḥelwat n lembuḍ. I ternuḍ ciṭṭaḥ, txedmeḍ suspense. Ṣafi, tebɣiḍ ad tɛiwdeḍ tagaṭut-agi? Ih neɣ ala? Ini-d ih neɣ ala. Ttaluseɣ-am yiwet. Azekka, azekka, azekka ma uyaɣ neɣ laɛḍem, tawiɣ yiwet, pas de problème. Nawiɣ snat. Bravo, Samira. Rǧumt ihi ad kent-d-awiɣ ad twalimt tagaṭut-nni amek i d-teffeɣ. Rǧumt ad ẓreɣ Monsieur Moustache. Iwakken i kent-id-sneɛteɣ tageṭṭut uzekka amek i d-teffeɣ. Dqiqa. Voilà. Twayemt les traits-nni, ẓriɣ ma banent bien, mais dagi ar ɣur-i ɣef la forme-nni. Très bien. Voilà. Ad d-tban très bien, neɣ icba-yi-d Rebbi kan flou? Ur ẓriɣ ara. Nekk ar ɣur-i ad tettwaliɣ flou. Rǧu. Voilà, akka normalement net. Akka. Ad kent-d-xedmeɣ la forme nniḍen. Voilà. Ẓriɣ acimi ur d-tettban ara bien. Voilà. Acu d-tennamt? Tt-id-serseɣ neɣ fiḥel? Ḥelwa de la mode. Ttalaseɣ-am yiwet. I le suspense i uzekka. Eǧǧ le suspense i uzekka. Bravo. Merci, merci, bravo. D top, bravo. Err-itt-id. Acki-tt très bien, j'adore lambourde. Voilà. La recette-agi, amek i kent-id-nniɣ, déjà nekk d yiwet, zik-nni d-teffeɣ akka forme. Ad tcuf, ad tcuf, umbeɛd ad tceqqeq arkelli, les traits-nni ur d-tteffɣen ara. C'est pour ça, ḥewseɣ, ḥewseɣ armi d-ufiɣ la recette-agi. Donc, azekka, ncallah, ad tt-id-serseɣ, ad tt-twalimt. Oui. Yerna aṭas i d-itteffɣen seg-s, ṣafi, mačči ad tɛettbeḍ kan, umbeɛd tetteffeɣ-d aṭas la quantité seg-s. Voilà. Donc, bdiɣ ciṭṭaḥ, ffɣeɣ seg iɣerman-nni irkelli, uɣiɣ ciṭṭaḥ ar lgaṭu. Umbeɛd daɣen ad neffeɣ si lgaṭu daɣen, ad uɣaleɣ ɣer les plats, parce que acḥal ayagi négligiɣ les plats, ur d-ssewwayeɣ ara. Ad uɣaleɣ alamma d les plats, ad d-nesseww cwiya akk les plats modernes, yerna akked traditionnels, bien sûr. Voilà, yiwet yiwet kan, ncallah, ad t-id-nexdem irkelli. Donc, azekka, d tagi d la recette ad d-serseɣ. Après daɣen ad nwali daɣen acu ad nexdem. Amek i wen-nniɣ, ad ḥebseɣ cwiya les gâteaux akked temtunt irkelli, ad uɣaleɣ ɣer les plats daɣen. Axaṭer wid wigad-nni daɣen ḥwaǧen amkan-nsen di la chaîne inu YouTube. Ad ttṛajuɣ les commentaires. Ziɣ mazal, ziɣ la. Ilin Fatima. Acki-tt, waya ɣer-k wiya. Sers-itt-id, acki-tt très bien, j'adore lambourde. S la poche à douille, xaṭi, s la douille kan. S la douille, yerna la pâte-nni rqiqet, rqiqet, mačči rqiqet, xfifet. Xfifet, dqiqa ad txeddem, ad tleḥḥu di lambourde-nni, en plus, ur tettcerrig ara, ur tettceqqiq ara. Parce que ur tt-ssineɣ ara. Nniɣ-am tagi, lukan ad tt-tebɛeḍ la recette, ad tt-id-txedmeḍ di dqiqa, yerna am-d-teffeɣ la quantité meqqren. Yerna am-d-teffeɣ la recette ack-itt. Ilin Fatima, azul Kula, azul, azul Ilin Fatima. Ṣaḥit. Samira, sport d lekbab. Ncallah, voilà. Lekbab daɣen ḥemmleɣ ad t-id-swejdeɣ, yerna yetteffeɣ-iyi-d ack-it. Anda ɣas temmektaḍ-iyi-d fell-as, ad t-id-geɣ yumayen-agi, voilà. Ṣaḥit imi i d-temmektaḍ. Donc, aṭas n les recettes i sɛiɣ, aṭas, yerna tteffɣent-iyi-d ack-itent. Ncallah, yiwet, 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 akk ad tt-ddmeɣ ḥala ma nexdem-itent-id irkelli. Ad ttṛajuɣ commentaire ay d-isenṭqen seg ugemmi-yi-d. Kfan les commentaires, yekfa wawal. Serrḥet ciṭṭaḥ Facebook wala tunẓari, donc heddreɣ kan ad d-ttafeɣ acu ad d-qqareɣ. Très bien. Dagi ad teṭṭsem akk. الله يبارك فيك شاطرة. صحيت، صحيت aṭas والله. Akka d aḥfaḍ akk ad nḥeffeḍ, d aḥfaḍ i nḥeffeḍ. Donc, ncallah, win ur nessin ara ad yerr kan ddehn-is, yeshel maḍi maḍi usewwi. U jamais s-tiniḍ iwɛer usewwi, axaṭer d ddehn-ik kan ara terreḍ akked amek i d-qqareɣ, kul ass d tamuɣli s wallen. Mi tmuqleḍ lḥaǧa-nni s wallen-ik, turejistriḍ-tt di lmux-ik, dinna asewwi yeshel maḍi maḍi, ulac acu iweɛren deg-s. Contraire. Il suffit ad d-tessufɣeḍ yiwet lḥaǧa, yiwwas, la recette, tt-id-tessufɣeḍ, dinna ad k-icebbeḥ Rebbi, tessneḍ kullec, mbeɛd ad tettḥiriḍ ad txeddmeḍ kter, ad txeddmeḍ, ad tessyeḍ les recettes kter, donc ad d-tafeḍ iman-ik ad txeddmeḍ leḥwayeǧ ur tebniḍ ara fell-as ad txedmeḍ, donc dinna ad d-tafeḍ iman-ik tessneḍ. Mačči ama tqelbeḍ ad k-isḥefḍen neɣ amek ad d-iniɣ, tura s les chaînes-agi YouTube irkelli yeshel maḍi maḍi usewwi. Sewwen-aɣ-d les gratins et les recettes traditionnelles. Justement, d ayen i d-ufiɣ ad s-d-qqareɣ, ad s-d-qqareɣ ad wexxreɣ cwiya, xaṭer bezzaf di lesfenǧ, tamtunt, irkelli. Nniɣ-as ad wexxreɣ ciṭṭaḥ si lecɣal-nni, u ad uɣaleɣ cwiya les plats. Les plats, nniɣ-d les plats traditionnels akked modernes. Voilà, akka, am le moderne, lekbab, akk lecɣal-nni, akk les gratins di lfur, baṭaṭa di lfur, lubyan sauté, daɣen sɛiɣ les recettes ack-itent. Aṭas les recettes n lubyan sauté yesɛa. Donc, ncallah, ad uɣaleɣ cwiya les plats, voilà. Par exemple, ddwara di ccetwa. Ad nuɣal akk ciṭuḥ ar lqewt-nni akk iḥman, puisque semmeḍ lḥal. Même les pâtes ad t-id-nexdem, pourquoi pas, llant aṭas les recettes, les pâtes s la sauce blanche, llant isem-is, s la sauce rouge, llant daɣen comme, ad t-id-txedmeḍ comme salade. Donc, iwa d les pâtes, yeɛni ad s-d-nefk amur-nnes twaqiyya. Xaṭer rriɣ-t, nekkini rriɣ-t akk de côté, jamais xedmeɣ-d yiwwas spaghetti ḥeqqa. Dɣa seg wass-nni jamais xedmeɣ-d les pâtes. Donc, ad uɣaleɣ cwiya ur d-xeddmeɣ les pâtes. d-iniɣ teṭṭsem akk waqila. Waqila ad d-iniɣ kan bye bye. Ḥmiɣ ama yessusem akkagi live, donc. Bṣaḥ d iḍ, donc, attan d 11. Ad wen-d-iniɣ iḍ ameggaz. Xebz ddaṛ ḥlaw bessmid, s'il vous plaît. Amek ḥlaw? Seg-s sskeṛ. Ncallah. Ncallah. Acu kan d-iniɣ. La semaine-agi, ncallah, ad t-id-swejdeɣ, voilà. Même xebz ddaṛ ackit, xedmeɣ-d yiwet la recette am l'éponge liquide. Daɣen illa les recettes nniḍen, ccɣel ilaq ad teqqar la pâte-nni ma ad tt-tejmeɛḍ, mačči liquide, axaṭer xedmeɣ-d yiwen liquide yeffeɣ-d ackit. Daɣen illa les recettes nniḍen, ad yili ccɣel tennejmaɛ la pâte-nni, mačči ad tt-terreḍ liquide ar daxel plat. Akked wagi n wuran daɣen, sɛiɣ yiwet la recette ackit mliḥ daɣen, winna yetteffeɣ-d d axfafan am l'éponge. Ad tɣiḍ s lfarina i yewwa. Ncallah la semaine-agi ad t-id-swejdeɣ. Ncallah. Voilà, ad wen-d-iniɣ, amek ara wen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ iḍ ameggaz, tirga lɛali. Live nniḍen, ncallah, ad t-id-xedmeɣ cwiya zik. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Je pense que là, voilà, d annect-a ttxemmimeɣ, tufiḍ ay d-sqaɣ ad iniɣ. Kfa kan lmatch, ruḥen akk ad ṭṭsen. Donc, nruḥ ad neṭṭes ula d nekkni. Voilà. Iḍ ameggaz, tirga lɛali. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Bye bye.